Moi, c'est Bakary. Dans mon village au Mali, tout le monde me connaît, pas pour ma force, ni pour mon courage, mais pour ma paresse. Pendant que les autres travaillaient au champ, moi je dormais sous le manguier. Je disais toujours: le soleil travaille assez pour nous tous, pourquoi je vais transpirer encore? Les enfants se moquaient, les adultes secouaient la tête. Mais bon, moi je trouvais la vie belle comme ça. Un jour, au marché, un vieil homme me lança: Bakary, si la paresse était un métier, tu serais déjà ministre. Tout le monde éclata de rire. Moi aussi, même si ça piquait un peu. Je me demandais si j'étais vraiment bon à rien. Une nuit, j'allais chercher de l'eau au marigot. En chemin, j'entendis un son bizarre, djan-djan, djin-djin. Je crus que c'était une fête, mais non. Sur un rocher, il y avait un vieux djembé couvert de poussière. Quand je posai la main dessus, une voix résonna: Bakary, tu m'as trouvé. Si tu joues de moi, ton destin changera. J'ai sursauté. Un instrument qui parle? Moi-même j'ai dit: Eh, je n'arrive même pas à travailler au champ, c'est pour venir taper sur toi? Le djembé a ri. Oui, il a ri. Par curiosité, je frappai dessus. Djan djan djan. Tout à coup, des lucioles apparurent partout, comme des étoiles vivantes. Quand je revins au village, les enfants riaient sans savoir pourquoi. J'avais fait ça? Moi, Bakary le paresseux? Le lendemain, je jouais encore. Les chèvres du village se mirent à danser en ligne, les poules firent des rondes. Tout le monde riait aux larmes. Moi aussi. J'étais devenu une sorte de magicien sans effort. La nuit suivante, un vieil homme apparut dans mes rêves. Sa barbe touchait presque le sol. Bakary, le djembé est puissant, mais chaque battement prend un peu de ta force. Si tu joues sans sagesse, tu disparaîtras. Je me suis réveillé en sueur. Disparaître? Et si c'était vrai? 2 garçons du village vinrent me dire: Donne-nous ton djembé, toi tu ne sais même pas t'en servir. Ils essayèrent de le prendre, mais dès qu'ils le touchèrent, leurs mains brûlèrent comme du feu. Le djembé avait choisi son maître, moi. Une grande tempête de sable approchait. Le vent faisait plier les arbres. J'ai pris le djembé, j'ai joué. Boum, boum, djan djan. Le vent a changé de rythme et la tempête s'est calmée. Tout le monde criait mon nom. Moi, j'étais choqué. On organisa une grande fête pour moi. Je jouais, les anciens dansaient comme des enfants. Mais j'ai commencé à me croire trop fort. Je disais: Moi, Bakary, je peux faire danser même les pierres. Ce soir-là, un vieil homme arriva. Sa peau était sombre comme la nuit, ses yeux brillaient rouges. Je suis Koro. Ce djembé m'appartient. Tout le monde recula. Moi, j'ai ri. Tu n'as qu'à danser d'abord, après on discute. Koro frappa son bâton au sol et une énorme hyène, couverte de flammes, apparut. Elle grogna si fort que mon ventre vibrait. J'avais peur, mais je tapais quand même, boum boum djan. Et là, la hyène se mit à danser. Le village criait de rire en voyant la bête tourner, sauter, rouler par terre. Mais moi, je transpirais. Le djembé aspirait ma force. Mes jambes tremblaient. Quand la hyène s'effondra, Koro disparut. Mais moi, je tombais aussi. 3 jours sans me réveiller. Les gens croyaient que j'étais mort. Quand j'ouvris enfin les yeux, j'étais faible comme un vieillard. Les sages du village vinrent me voir. Bakary, tu es l'héritier d'une lignée de joueurs sacrés. Le djembé t'a choisi. Mais tu dois apprendre l'effort, sinon ton pouvoir te détruira. Pour la première fois, j'ai décidé de changer. J'annonçai au village. Je pars. Je dois comprendre ce djembé, sinon un jour il me tuera. Ma mère pleura, mais elle dit: Mon fils, va. Reviens en homme. En voyage, j'aidais des étrangers. Un village sans eau? Je jouais, et la pluie tombait. Des enfants tristes? Je jouais, et ils riaient. Petit à petit, je n'étais plus seulement Bakary le paresseux, mais Bakary le joueur du cœur. Koro revint, plus puissant. Il avait une armée d'esprits sombres. La peur me serrait la gorge, mais je ne pouvais plus fuir. Je frappais le djembé, mais cette fois pas seulement avec mes mains, avec tout mon courage,
avec mon âme. Un son incroyable sortit, une vague de lumière. Les esprits crièrent et disparurent. Koro, terrassé, s'enfuit dans la forêt. Quand je revins au village, les gens me regardaient autrement. Je travaillais au champ avec eux, je racontais mon voyage, je motivais les jeunes. Je disais souvent. Moi, Bakary le paresseux, j'ai compris, si tu veux que la vie danse pour toi, il faut jouer ton propre rythme. Et c'est comme ça que je suis devenu Bakary, le djembé du cœur.